Aphrangsi nanglitum aphan neli Clarkson Family Vlogs ahin pen nanglitum aphan suri suri kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini ilitum labangso ahirjir pen le arju ponlonang. Labangso ahirjir neli ketok pon lake neli ning kere pensi neli tok ponlo. Lasi neli ketok dam along kechok kechokche do-an ke nanglitum neliphan un-an pen ne diya ponpo pusi nanglitum aphan ning chethelo. Lasi neli channel jongsi akimi lang pulo tangte nanglitum humri dam pen nang subscribe pi damtha, lapen like nangpipi tha, lapen te comments nangpi tha, lapen te jirpi jirpo aphan che-share-ik tha. To tangte non abang ke ahirjir le arju ponlonang. Non ne kedambom aluti ke ne kangtingkuk aluti pensi kedambom. Lasi ne komantu arni tong labangso kangtingkuk aluti pen puthot katheng aluti kachedam longpo lone, ne thangta chechininedetlo. Athe ne jongsi labangso kangtingkuk aluti pensi kedo nangbomlang pulo tangte, ne inut ne kai arjon ke ladak kangtingkuk aluti alongsi kejutpo. Lasi Arnam nephan kangtingkuk aluti pen puthot katheng aluti ne japonnon. Non ne kangtingkuk aluti along kedo ne chechak un-elo Arnam. Lasi nephan puthot katheng aluti ne japon serak non Arnam.